I say, Mawari wo ba. Watima se, amma koye ne ho ade. Wo free here. Wo se me wo yire first one nti. Ma me na beka ho de a, wo ya ware say for enti omfiri aware na se. Ompe na sem da. Se wo ye wadwen se wo beka nyame mu nokura kire nipa. De ebe twa no nya de obepe wasem. Yenhwe nipa dodo so wo wiase. Ni yenhwe wo ma wo mugire urade afa, ene wo ma wo nyine urade afa. Nti ba omis ubenya tamfo. Nti ekwan obi befa so ne se, ontumi mewo na wabo wasum. Ene bia spiritually no so wo ba ontumi. Nti ebinom physically no, they can say a lot of things. De biaya na ebetena se na ye kanyame asem Yesu bo eye no cry order for Jesus Christ is coming back again. Bibia di adanse. Me kaim say last week in mo na dream na ye kire me say Yesu ba how the trumpet will sound. Na aye say abeben tintin na o kire me say we ye ketwa. Na os sound no the way see born sometimes ya na ye hwe second coming of Christ movie be no mo bo a e di nipa no te odayem na ya no mo de ye. The sound was boom boom and he was showing me say we is small but when Jesus is coming a be more and it will sound more loud than what you're hearing. Everything shows Bibia di adanse. Na dia ba ko na mi hu ne say yimu bebre now we go to church but we still lie to ourselves. We have to be true. Un say oh bibi mu a e wo so yi unipadua mu nyina. You have to dedicate yourself. E wo sumbi a wo mu. E wo so dedicate yourself. Wo do wo nyina ewuram. Yenye na niani uye na niani a emu ahoden eni mutumi eni mu ahokeka enya ade a wo benya ebeya wo se Yesu kra wo ni tumi nso na ye wo wa hokeka ene wa hoden ene wa hofama a wantuma mfa nwuram yiye eno na amma wanya tumi a ewo mu. Jesus Christ is alive. He is closer than what you think. Obeye chen atade a ehyeyen basa wa amra wo ho ase amfa wadwene wakoma unipadua nyina amano a you won't see how he perform. You won't even hear his voice. Utimi fa nipa mu kasa asem bi message you all about him say nyame na kasa chiro direct but nam so we nyame a ontumi mesensen wiem ene nipa nkasa ntino Daniel bringina offending pam ene kasa. Misra wa wonfa wo Jesus Christ say. Esra hini na ben. Edrumre bi onyankopon ka kire Noah. Wose enima nyina wieye aben. Enunti bokoko ya daka. Ne ka kire nipa say. Midi nsuyire ebese asase. Noah bodewro as a matter of fact tama no oye adaka no kra no na nipa ni bi etwetwe e bayama nipa na ebinom na bi omo beboa e be pegepege nnua egisika na omko ayeso bi si asore dan ye wonkofo bi omo beso anwea ebi di cement ebi di nnua eba but they are not part of the church. At the end of the day, they need their money and go away. Noah was preaching, telling people, "Unyame na kasa kyerɛ me sɛ menye adakai na ɔde nsuyire ɛbɛsɛ asase so." Nipa ne bi utumi sɛ na they go and work and take their money and go home. But they know what can na they don't care about it. Wona nyame bi akasa kyerɛ wa, we don't care. We need job. Nti yebeba ni aba be ye adwuma no you pay us and we go because won ko anipa 8 wobusuafo 8 no they cannot help to build that kind of ship. So what you say eso
nti wotumu se nipa ne bi bae eba be ye adwuma ema Noah etua wo moka for them to go, but the run na wo say omo meye part of say adaka ye omo mehye bi no. They did not buy that. So what you say? Yesu Kristo ma yate ase o se ne ma yetoso mi ebe yete se Noah na. O se di Noah na na eye na sa na Yesu Kristo ma ye ebe. This end time dey on kan kire obi ase won ko gina baby mobo adaka no di nsu yire besasa ase so. Ekwan Noah fa so ebo de wuro kire nipa so on sakra na dwen no. Na onyame di nsu yire besaya asase no. A wosese di Noah na ne ye no sa na Yesu Kristo ma ye na ebe ye no. Sa nso no de yete ha a ye kasa kire nipa se mon sakra mo dwen no soro henie na ben. Nti so wosese di Noah na ne ye no sa na Yesu Kristo ma ye no be ye dia. Ene ye de toto a ye hwe ekwan a Noah time no eniema ekoso. Papa no bode wuro for I think for like 20 years or something. Nipa entie no. Some think he's mad. Some think he said he didn't even know what he's doing. Some think he said himself no kra we aimless. Onim di oye. Amanfo they were busy doing their things. And all of a sudden one baby jina on na ubo adaka na die na wo nipa adwene ne yesore kra ma ye na carpenter ni wo dane carpenter by force na kwan na ubo ade na wo ka kire ye say Noah was begging people to come, but they refuse. They think he's crazy. Eka wona na busua no mote ebi energy to musa debi ye papa Noah yi on tankasa rough oyo bi enye nenko na onyame kasa kire no onyame ta kasa kire no ma ne ka kire which is nothing bi o kan bi aso ya na ewom nti se na ye papa yi kasa asem we ya we will also convince our wives to be part of it said ye be ya nti Noah ene ne yere ene ne nse no ene ne ma ena at the end of the day omukọ share adaka because they know him. He doesn't lie. Omuhu ne say onyame ne papa we ekasa until we will never joke with the words that comes from his mouth, especially when he say onyame say. We won't play with it. Now some people are in Christianity and they were playing games. The ones even that call themselves now yabeji yesu adino, they don't know the value of Christianity, so they play around it. Nti ama people be more outside no and come for them to come, because when they sit back and see our behavior, the way ye niema and no one come to come. Nti yabeye sintidua amebi no ene nsafum ena metiu Macau we say aso din nsafum ena sabri e play nti say ye pia bontimpo ne ye koka kire obi se wonye Yesu Kristo ni a enam say ye yankasa ye asobrachi nti ya na ye num asem no tumi ni mu a etimi bowre nipa sakra nipa ene kameya ye say nipa ede nkontompo asiade so ne yatu nokura de so nti sa wo ye wadwe so wo be preachi krogin a obi a wo preachi a asem ne be woni bia no wo bedane ne tamfo. They try to fabricate story and put it on you. They try to shut you once and for all because of someone to be imagine when encounter physically. No, some of them they use words trying to embarrass you, to say things ebema waka them to not speak. But already my now most of the time ya na ye me de obo hono ma me kasa na me bo me papa kosi wadi on so you are showing off your pastor Debbie. Yesi woni pani adue e na de wakọ nanim obibi mu no sa wo de wo hu bona o kire wade o ma wo hu tactics Satan eyusuo se de be ya obehwe yi me to me obi a mani eden pa but mi buade enso pa obehu mi se me kasa didididi ebia obehia obi obehu ni se oh we dey oh da form we say o de me compare
no na wo wura ye mu ana abehu se se mame anoto a onte sa me buade pa hu se me kasa me banyame asem a me bom ba obey me me obi a me very enchine nkamfo ne ho, but I will say it. So what I say, me bang me papa because wo Christo sumu whereby na me ni mawurade wa ye adwuma no onim the way people it take you nipa bia nso o kan nokre me kai me papa te ase onyo me papa no onye Christo ni. So what I say, but honam fam no kan nokre nti na nipa bi mpe na asem ono te said dey o ya dey a no una aso wo yo hene una aso wo ne ne te sen unya ya de na nya ne nokre dey nti de bia na otak oso beto na bonten no oro ne shirt kontokwa emusa ne sa de kumbi manansa because na semede before obedwa ne shirt so obekontokwa no na de edru no ne wo se woko nti ntwen musa ase ansa osutum likaro wo shirt ne bekumbi manansa yimu bebre yempe ne kore nti ama this end time onyame ntimi mfa ye nya adwuma because so obi so preachi na nka obone a na chese wo preachi so obi friend ho say wo ye sempakani wo kanyankopon asem na wo nyame anwura ni mu anwura ba bia anka obone a na ni wanka kora nkaye safo no so ho ani bre omo bufu. Yes, last na me papa ko se wa questions and answers ena obi friend say papa maware papa bi na wo yire na menim ena waware me aka ho se de mehu se somaye Kristo ni. Papa ka kire ne say e wo so ugya aware ne because wo ya aware say yefo o kan wie no o sanka say be ma nya de obepe no sem. Yes, be ma ne tepe on pe na sem da. Why say maware wo ba wa chimase amma koye ne ho ade wo free here wo se me wo yire first one nti ma me na beka ho de a wo ya ware sayefo enti omfiri aware na se on pe na sem da. Se wo ye wadwen se wo beka nyame mu nokora kire nipa de ebe twa no nya de obepe wasem ne yehwe nipa dodo so wo wiase ne yenhwe wo ma wo mugine urade afa ene wo ma wo nyine urade afa nti ba omis ubenya tamfo nti ekwan obi befa so ne se ontumi mewo na wabo wasum ene bia spiritually no so wo ba ontumi nti ebinom physically no they can say a lot of things, they can do a lot. And I pray for my brothers and sisters. So this is the time. Asantifo bu baby, almost will be kasa GBB shower no popropoma. Now we need what them. So we be kasa baby a ujina no. Fiho na onyame dia temu ba. Seka wo a chenye bi kura se nipa na woso wo de mano. San say nipa wu a onko nsa ma meye ne correction. Nti wo ti ase na wo nam bibi mu. Yesi di wo twa asa wonim se na chia. Na obi ba ka kira se no. Wadi a wo ye e de wo be ko se yi mu a. Nka da nipa na se dan se wo be sori etie nipa kro. So what you say? You mo bebre sori tie nyame nkofo bi a. Ama yemra nka yebedi wasase so ache no esote. Obi timi hia wo ne bia wonimu dadada. Ana bibie si dadada. Otumi kansem just to shut your mouth. Me amitiwe. Bibie ni wa obeka shut my mouth. As a matter of fact, da obeka no kradana na meye adwuma ne kese. Because Yesu kan. Oso odomi obedom. Otami a obetam. Nti ena me papa ko si wo so me hu se. Me say asem we mi remfi. Last bi bibia say na happen ye. Friend. Osi mami anocho wete se me se papa ye. Oso wonim se wiase nkwasiade ene onyankopon fa edi hye nyansafo aniwu. Nam se ai. Osi miewa no da. So bi kan ho asema. Miewa no nka bi da. Obi didi watam ana obi ka bibi to so a enko defend enko ka bi da. O papa ne me asema maka no wate me se papa mate.
wɔse saa no maya me da so kɔ manimu no nneɛma bɛfa wasom obi kura wonim wotimu sɛ baabi ɔde asɛm ne nam no enye nka wɔseka wokɔyi wano but yenyiya no yɛkan ya no tum so what you say eninti me say papa mate da no I weep pa first no obi ka masama masa me no obɛkye ayam me ntwema woni bɛba ho so no me buofu ma bɛtra se no makasa kasa but woni pani a ka me ni pani a nka me nue ka me ntumi but nam se me wo pani nti wa kyerɛ me tactics a ɛwɔ ade anim wo pesa wo kɔcha wo kɔso kɔ wani ma because no mo mutie wo nyina ɛna wo madwene wo fo ebinom nim nyansa obi ka asɛm a wo tumi de toto ohu sɛ no we ye fabricating story so what you say nti obi wo no ma wo ba de obi bɛka bi ɔmfa ho safo no ɔmo no asɛm na ɛba no na ɔmo ba betie na ɔmo de ayɛ ɔmo dwuma obi so tumi ka na de ya wo mu ne sɛ obi ya nyame adwuma na obi abɛka nasɛm enim ne nam so ati obi sintidua sa nipa ne due o sa nipa no me ma odue ni amanehu because onyame ni abrea ewieye brem open ma nti ebenya nka wo fa wafofra obi o ka nyame asɛm yamfo wasɛm nkɔ ne so because wasɛm ba ko pɛ ebetu obi a wonim de sintidua ama na firi nyame mu ama wo ho aba asɛm because enye common so we be ni wokra ba ko ma Christ so what you say to be to one ma bo se bibi ato no odwene ho onte ase e bi asɛm bia ukoka wo baabi e na ade a wo hunu ye no you don't say it nipa no once a wo ba obi na no e ka awurade asɛm no you never know e bia ye no kora wo nyame na asoma no nti wanhwe ya wo be mistake no akoye de yenye isremi no especially ye na ye pen kwanje ye bremu we have to be very careful and defend the gospel no matter what and yes sir awurade ni ye obi ka now the esiwo social media satan onim Facebook yi eboa so emoa now ebinum eho no mudidi YouTube now eho ebinum no mudidi ena kwan obefo so wo benya sika ne se e wo se wunya message a ebe trendy nti obi ho a wa fabricate story anto so a nipa ntie because Bible ne kan o se bibi beba nipa beja adesai asem papa no wono makotia na nsesem nipa sum ye omode especially now yare ba nipa ofie no obi e pe story bi obi hu asematie eno so boa ma sa nipa no ode ato no onya sika nti they try unto obi atena so ene nani epe obi hu asem obi bo hu mpempese be obi nya asem bi afa hu obi create story bi nti onya bibi kitu obi se ya no ode kese no ode aka ho babusa ho se ade na wokoye no enkotu obi sintidua na enkoyi obi mfiri Kristo so mu ana so what you say nti se sabre wi kura no ene ye bra e wo se nipa suru wurade the most hwede abesensen wiem e se wi ase nya da biemu ka kire me se wi ase de I pity for our children hwede abesensen wiem nti wuti wona wo mpese ohu be ba asem bibi beto mframa boni bi bebo wa eye hwewanu ye especially nyame nkofo so what you say wana wukura asempa no spread e pattern tokwa e wo nyame ene natamfo ntem o se nhira ne opatafo metie se me preach se ji Yesu Kristo di na me chire mu na obegye ni dia ampa entokwa wo ne papa ne ntem ene wonam nasem so afa me mu akasa kirew se de be ya obegye ne di na entokwa wo ne papa ne ntem no nsakraye be dey ebeba nti wo se nhira ne opatafo nti obi a wo yesem pakani wo kan asem echi akra ma awurade bia wo ye patafo a wo pata entokwa ewo e de say onyankopon ene ne mantem because the nti a wo nyinyame ni se entokwa kakra wo onyini ni wo yese so ase aha nti wo se nhira ne opatafo
So what you say? Nti se obi tena se no patan tokwa e wo nyame ne mantama. Yes anipa no. Wo ka betumi wo da bompa ye manipa ne se de biara da. Wo nyame be ma na hoden no betumi aba beka ansem no dan ya bre nyina. Me pacha what you say? Eninti mesro ye hwa yemfa ye ni ntufom. Saa bre we awie bre mu ayewo mu. Nipa sei ne timi ka nokore. Obi wo osuro onim so woka nokora na katua bebo no obi suro onim so woka nokora na safo ebegu obi suro onim so woka nokora na ware ebegu obi suro onim so woka nokora na busua bepo no obi suro eye a lot of things into few people this end time no mutimi si nokora so dwam eka na once ya boni bata nipa ho no ba o mesi nipa ne tena se so obeka no nyamemu nokora mpa me se ebi be wo fio. And inti amame because of this me mpenam for because I'm madam for now be kan wasam kire me de wo kom wo fie na wonyame ma me message similar to that na me be kan obeka sama be kan wasam and inti because of that me ni adam for so what yes said ye be ya metumi akomanim na obi asam an stop me not to say what God wants me to say. And yes, it's because I don't want to be friends with people. Because when Mona obey will be no, or can he intercept the chero? Or can he intercept the chero? Ebi a okoda when you're missing no. As some when I'm a person, and I want to see also my message, you know the waffle. Who can be a pet winning the panel so on quarter when you're mimua or no benyasem, a dientia, or backcaster what the nasem ebe preaching. Ntiadi we mesuon da na aboa me nsoso so what you say osoro hini na ben odofo etu bia metimi tena me preaching ni bitimi hwa me kunu nso onkasa asema me ane na de uko preach tia me that one I clap for chief mitimi tena na mitimi message dey come you ofia ho so what but he never say mama ane na de wo preach tia me onukra on kwadiri too much ewen Christosum. So what you say? O makoy so what time o se sam kwala ni pia bonte se be ya live I cry me dede engumasum for me to do the work. But you will be no one almost so many omajinya media. They don't like the truth. Onyame odoni onema ntina de biara da ofa nipa mu kan korrekere ne ma. Onta obia oso ompese nipa bia be kosayim eninti odofo mayenye saye ye Christopher wa bra ye tusu nyame asem ni bi ye yibi ni yesi we de ye betumi but we de ye ntumi. No, we couldn't do that. We have to be very careful. Ye ni nua no montem enya obi menasepo wa bra na komamu ne na dwenu ono uni asem. Yesa isi umpai bokwan emwa yesa bibiboni bi etwama etimi bebem. Why? Because akomani mu na ho ekoba ne sa ontumi nko wani mu onyame mu sisi ame no kasa no one knows the day or the hour Jesus will appear. Nti hwese uni obi nya asem de biara da emfa obi ho adwembone enkoda bombai ma wonua no. So what you say, enyana menasepo. Enkantre will be say onfata. Don't do it. Because oh yes sir. Next opesa uchire nyame say. Ono de woni menyansa so utumi fa obi e de ne ye bibi say. Eni kwase ye bu obi enimtia. Ebi no ye de wo mu school kro, obi tumi kan onim nim de ne de bu obi enimtia. Obi tumi kan oyo oba ne de bu na enimtia. Obi timi ka oya akola ni de bu na nimtia but akoya onyame fa so e de na sempie no ya na buradwe ni era bia ne de onyankopon oye. So what you say era bia ne de onyame pese oye ena enam se onyame ye ade a one obi nsi nkonwa o musa obi nti no e kon fa so ye na ade no ya na buradwe ne ntiase so eni ntia do fo mesre
Ye say about Christo mono. We have to be very careful. Na asamba ko nyame ka o Bible mo say. Kotrobo dwe mefe wa famenum. Husin bibia. Efie yade a very nasty. Onyame a oye nasam ye anini amen. Oye ose ade yo oka oyo. So okaso wo befe obi afa nanum because of kotrobo dwa. Onyame mfi ade nto ho ensa nkonkofa. No way. So what you say? Nti hwe na wa meye vomit. Ewo awurade anim. Be very wise. Na wa anya vomit. Ewo Jesus Christ anim. Nyesa ebama wa ye mobo. Ye feel to ha ensa mefa obiam. So what you say? Ebeya ma se onye spectator ewo nyame asem. Obi tumi kasa. Obi ho a oba bepe just a little word. No dia sori etia wo bibi ho. Oye sa nyi nipa no na woni nanya o. Eye awurade na woni nanya. Wo pesa wo sori tia wo di wonyame ye. Nti ekobasa nipa o ye nanya woni nanya ntokwa wo. Woni ahini mu hini ni awura no mu awurade no na ayeden enya ntokwa. And until we have to be very careful, especially this era. Especially the air coso. They say, "Ubeti team." They say, "Ubeti team." They say, "We won't monka yo." Into what you wanna who say? He said, "A choir nipa fasu guno a monkaya. I was so to near me ye. I was so we are very careful. If you kunu and now we are crowd in it one and now ma and show almost so we know you can do whatever you want against them. Be wise." Bibi ba ntemala na waka na free ho no why free mfa niema nhyawo mu emfa nkoda ema ne meye problem. So what you say nti mesre mi nua no so ye pe osoro hini na kwa enye bayire nkoladwo Satan ye na dwen se wonsa wono atena kurum ho pen ne yatina ba fom ha se yemfa emefa ne nkobi mu no ono so bona dwen po se wono so pa be ma watra esore to so miensa akuduru 1 2 akuduru 3 hono onye ompene ntidie no obeye dani abre nyina e wo so be bo ho pempe no de boni wurawo na wo ye boni tie wo bi e bi kura na ka 1 week e bi kura na ka 2 days e bi kura na ka 1 minute e bi kura na ka 8 hours e wa asase we so se de be ye wo be wia wo nti no wo de wo bi ho asem wurawo no wo de wo bi ho menasepo wurawo no wo de wo bi ho bitterness e wurawo se de be ye sa a little time no e be yi wo firi nyame mu. He is very crafty. We are dealing with a wise Satan. We are smart. He goes every corner. Me too. Me now. Me nada. Me na. Last night, my name is Dr. Kasa. And see me put on weight. I don't know why. Me name is Kasa. I say no. It's not because you eat it. It's because you don't have a good sleep. Basa manyere me ho so a mi kutama mi preach kire nkofo a wo so sori a no maka mami anoto because of you masesa mami anoto wo preach nti masesa nti se me ye madwe se mestubulo a eturu bia ye lockdown ni yi mitimi se me nkoye bibia wa bonte a mitimi fi 10 days na me nimpi abonte nko hu awia mi kan kire Semen koye bibia me kon no se me pia bonten menigi ni sa na manim bio. So what you say me ship me ye careful because se me dia gura asembe to me ti me ye careful. So what you say because Satan ye na dwen say o be hye me sa akwa ama me mafura kosoro to so miensa no. Nti bebi odi be fa bia nti wo try physical wonya obu Facebook, YouTube, WhatsApp wo ye list mistake bebi odi be fa no nti de bia no ma wani ada ho nti honhom ba enkno no eni da ho kan
One ye careful and nipa or bell, dear or deba, dear o ye or jumuho. Nipa na or didn't send be bell on ye. O phone, dear offer. Nsembi ode ben ono hwe niye wan hwi obi yi wafiri nyame obema wagye no obi hu bone amasemato Jesus na yedi nachi no oye do. We have to love each other. E wo say ye yam hihye ye ma ye ho ye ho so woni ebi te bone mu ne okose yi mu a ma wo yam hye wo ma no ne kasa na wo mfiri sa bone nim. So what you say? But so what do you pasem kumwa? You cannot speak the truth. No, when you so ma message be abim. So what you say? Because one for nyade. It is a woman say, Honam edo be call amanim because of the honam be stop to not tell the truth. And then honam ni moja ntu agina. And then honam ni moja enya yonkofa. You cannot tell the truth. Ya sofo bebre nka no kuta wo pa, but because of the money, because of their sofo maybe yama wo, because of certain things that they get, it stops them when they stand in front of the pulpit. Truth no onimpa nso ntimi ma ni nyina ne se mekokan ebetwi ante adwoa mekokan ebetwi braya ho mekokan nti wo botra. It's because of fear, osuro. But animonyam ka onyankopon se ebrebia ne de oye wonyi nipa bi wo no ma onya de asem no onya tenase no de asem no chance say ba you don't fear anything. Asema obi what this suffer no for so long because of money to want to make asema be free one aba no ono akra one na ye machine station because what chichi no body ma onimpa but want to make. So what you say? Nti ye kwa ye pulpit anim no nka truth be was so be free hoba but intimi ma because so fu gene se me koka me dey na safu metimi especially abrochire omo kogege e de say auditoriums e de ye sorry no otuaka so odi agro so obema no kore na benimu ho a wona wo boa no usikasemu ema yedi tua dan ne ka every month no they will quit the church. If they quit the church so onya baby nyansafo nti se sadia ye be kan ya no atom asem bi wo e wo sasem ye kapa ne ye de ye to ye nso wonka e ko basa enipa no na wa ha no wan pese nyame asem e be ko wo se na asem na ye nkrante ni fanu e twa bonkum ni e twa nifa ma itcha maame itcha papa itcha unia itcha berma itcha oba itcha kunu itcha ba itcha yere sana samna eti se nkrante ikuta anu ye nyinim si ngure mu se eda no compromise safo no so hu yi on se tire bia o sofu timi preaching we na abofu open asem panso na abofu cause the asem ni si koye no ubo se nyame anye wadom a ubenya no mana se po ma asemato so what you say nti se ubeji asem no kura no eye nyame adom to take asem no se asem we na ba say na tie etwame abegina me bonim emu ye gidigidi na nipa no ma ofie onim de wukom onim de wuwom na asem na ba ne kire se wonyame na pese wo kasa kire wo nti obi kana sa wo say you don't shoot the sheriff yeko mpempenso yedu no kore asa na nipa mpe no kore nti wo hyase se wo beka no kore kora wo mo mitimi age ni so the few of people nitimi gi no kore wo mo ntimi nyi no doso nti wo behwe nsafo bia yinu no wo masum no onyame be hyira wo mehu se wo benya sika mehu se wo bediye afiwe misimu bediye pa on kampani animu no ya hwa sa asafo no ya ne mu aye ma. So what you say but you kampani anim ebobom yiyi mu do ne sika no ye nyinam no de bia nkofo tan they don't like it because wo obey no ono sere se die onya tena se na nyame de asam ne ma no wona ase wo ye ne ba
Wona so ye ne yere, wona so ye na damfo, obiemu a na se nyame nka wo ho a asem no ntumi nye. So what you say? Nti so onyame asem ba ne chawa e kire se onyame do ntia. Hon konkon ne hu bebi obi ate, on ne nim obi afie. Ade ne tu bi yitimi preach wi obi say, "Hey mame, esa wo ne me na timi fie ha." Edi ntia. Nyame na wo hu okukuo mu no. Wonu ne nam mu because wonu ne hu de ekoso wo fie ho. Ene wonam nti wonam nipa ne mu ka pe. Na wo yese ah mame, ene wo preach esa wo ne me na wo fie e kire se. Onyame na ekasa kire onye se nipa na because woni wo. So what you say? But eno so ne ba, yesi ye pe heaven akọ, but yintimi nyi nyame asem. Nyame asem mu no kro yintimi nyi. Nti ye bede akọ. Ayeso obi so pe heaven akọ, nso ompeso obewu. Wo bede akọ etu. Me pa what you say? Bibia Bible no Jeremiah ka asem bi. Jeremiah ka asem bi. Ewo Jeremiah chapter 9. O say Jeremiah pa aba ne man ho. O se mitri ye nsuo na mani ye nsuo abura anka mesu me man baba tofo no ewia ne anajo se merinya akwantufo asoye esre so a anka meja me man ho na mefri won chen mako efri se wonyina ye awareseyefo oti wonyina ye awareseyefo nkonkonsafo asafo na okuntunu won techrema de ye won teduedi atro na wodi asase so tumi a wonni ma nokore na wonfri ofri bonimu ko bonimu na medie woni me Ewurade asem nie munhwe muhu yie mun yonko num eho na obiara mfa ne ho ento onua biara so na onua biara esiesie ara na osisie thank you na oyonko biara nam di nsekuro na onyina twicha won mfefo nkontompo na nokra die wonka woma atrosem ka kokwa won techrema wode nkonton chisem hye won ho bre wotena bia wo nada ntem nada nti wompese obebu me Ewurade obebu me Ewurade asem nie enti se asafo Ewurade sie nie enti se asafo Ewurade sie nie hwe menane won na maso won mahwe na menye din meman baba eho menye din meman baba ho won techrema ye ejan a ekum nipa na dansem na eka wode won anoka asomdwe nsem kire onyonko na won mudie wotete won tete onsema Jeremiah kan o sese kanitiri yensuo ena ni yesubura ko bi so ma ne man baba. So what you say? Nsema ye de ya no eka no. Ya ni mudu. You mu bebre ya ware say for. But at the moment you mention, the be chino pe. What's what timing? Enye sawo, sa woti asafo mu. Na uyi nyinsen tugu. Na sofu be gina ho say. Nyinsen yi go for mo anyaya, mo be ko say mu a. Oni watamu. Ohwimo kra frigem. So what you say? Ohwimo kra ye dey afrigem.
nti de biara da sa wo betie nyame asem a ya bompa ye ka kire Awurade se Awurade boa me na me ntimi nye wasem anya sa asem no wo betie but wo bewie no na nipa nam nyame nam no so di asem ne ba na onya ne menasepo unyenya nipa ne so menasepo se wo mu a sanse enya na asem wo de ba ye nti onyame ne wo asem ono na wasori etia osi wotete moja odi atro oye nkonkonsafo yitimi di obi hu konkonsa na niku na gya no yitimi di obi hu konkonsa na ne yire gya no yitimi di obi hu konkonsa na baba wo bi pese okowari abranti bi na wajai yitimi di obi hu konkonsa adwuma wo kope no yesi yenya ne yekase ye befa ye mfa obi mu yitimi di obi hu konkonsa na ne fiewura na wotu no. So what you say? Nima be break koso yen safum. Nti ade ni bo ha wu na busa was ni pay o kanto no Kristo ni o but na koin bianye nti say ni pay no em say de o ma he kura so wo mfa so se because wono de wo ye fie e wo Awurade anim me sisa wo sofu gina puppet na wo preachi na nka obone a kokoda eda no wo preachi kosa wasa ka obone na ujai ye mu bi titin sori dem batie ya kromfo ye nene kure ewe ye dwumum ye yense kubofo ye katrema eka atrosem adie no sei netie no atro bi aka ho adie no sei ne ton no okuduru ha me papa na kama me che wo se kai me bre wo ye fitani wo do ka aba adie ase nam se wo ye fitani ndu nim obewure mu na de nka wo fi sa ase ne no na ase yo no wakotu bi wo se adie we na ase no mo wakoto no na fa wakoto adie no oni nipa no ton adie na ya no ba ko wo se kai me bre ni ye bu wo ye mercy wo ye Kristo ni simi dan mame e ko obefa so a obebu no ebe wonwa blog no wo betwa na cement ankom nso Sunday oti asori dem ye kan afode a no wo pia ba e ye kro ni sika na ade bo afode no wo hi se de wanya bi amfa metum de wanya bi amfa metum so wo mfa so sen ye de ye kache me di atro obi bi e benya afiri obi hu nti ye nidi ye ho nokore ye pulling down a dos wo ye ntem obi nkoso na ye obi ya nka bompa ye ma de wo koso na nyame hwe sa ye ho no mo but ye twitwa ye nuanom na ntini ye di atro kansa mbone eka ye ni etu ye nuanom so di wo hunu ye oka Brunisi of fabricate story no de ato obi so or the pamata de hye na ye pepepe ye kondo nkonkonsa eni atro enye yehu enye yesuro enye ye fere si e be kansa moni ato ye nuanom so what you say sadi we so new ade a wonyame wo mpe but ye wi a ye sa pege ye nso se Awurade boa me me sister era ya ewo mu wuti wono ma hwe wu ye wo bone ho na wan hwe ya bone a wudi nti ya ni ko se bo e bebo na yiwe frasase no so ntem de nam frama mu nti wona ma di ne kure no nyame protect wona ma bonte a wo ko wadwuma ma nyame protect wuti basim wuti kamu wona mo wona mdwuma nyame protect wo no kure ene wo tene ni nti nyame de shield akata wanim na insaye de nam awia kete ene de nam anadwo no ebi ammo so what you say di tene ne na wonya wo nya tototo yes asembeto enyini wo bi hu bone di nokore yempe nokore obi jaw ne yiri ya because of obi na some okokan enti obi jai ne kunu ya because of obi na some okofan e kan fan ho nti
Obi ye yina die frɛ adwumam because of obi asama okoko fa ne hunti. Obi na sama oka ye nti ama atu obi sintidua ama na gya asɔre. So what you say? Obi kura ye ko kan sam na che na wa ba asɔre no. Yetimi tan nipa ne no osa firim ko. So what you say? Sa na ekoso sese. Ye mu mpa ye se ni mu awurade no. Ye mu bebre ni ma ekoso ye mu nye. Nti wona wo mu ma ye no etena kira o mo se sese na Kristo sum ne ti ame ne minkom bi kura enye. Nti Bible so se die nam ne so sintidua beba no woni. So what you say? You tu ye yonkonum sintidua. E bia sister yi wonim no ye kromfo pa. Wo hia no onyame agye. So what you say? O preachi na to obi akoma so. Na o ka wotene mu ono so tene mu bi. Uche mu akwasi prempe na preachi. In fact pa de one day shall never end. Wono kromfutachi amwa na de wo se wo preachi no. Nti nipa na wo nkwadere wo nyame mu no sa. Bra wo preachi sa wa kromfo. Na tu ni sintidua. Afa asema wote ye na enka ebe boa no na sakra no wagye to because of one word. Because of one word. No wagye to. So what you say? E ko ba de sa ya hire wo kra no because of wani wose. Enti sa asem we wo koye da aka kire wurade. Wo a osuma wo a wanko. Obi so kokoye adwuma no a wo de wano asem ebe yi nipa no afi nyame mu ye de ya no ka torosem ye ya ware sayefo cause once a wutumi ka obi ho asem ma ne kunu gya no wo problem. So what you say? Once a woni chia so obi wo kunu na wutimi wura na koji ni kunu firi ne nsam no wo ya ware sayefo. Nti se Jeremiah gina ho a wo ka asem na ba wo mse betwu etwiwa once a wo mpe no kore no nya dia ne be grida but wo hyi wo kra nso na afiri gem ye see ye persona himemu akọ but ye mpe no kore ne se nyame ansoma obi se mpaka ni bi ama na nka wo boni anim obede wafrim odumi frim e wose ye ka kira wo ntina da ne abri nyina ye kwa sori ye ko teachings ye kwa asori ye kusue nyame asem ye preach kire ye ntino se ye mbata kenkan ene nkyerɛkyerɛ kosisi obeba eno na eyiyi mu niema ayeso obi asakra foforo unya nsakra ye no waye te say abandoned car can be a safe for so many years in the siwo enam sa say a engine ntimi nya shinti ekurati mi wuram na akọwo ne ma wo ho tafret mi kogum na akọwo ne ma wo ho emmo bi atimi wuram bi e de hokoye wo mfie ni nyina ne se asomrofi adwo nti kraman nya dabre tamani pa ne be hu Kristo se gom a ye hyasi ye preachire no ye teaching no satam net se de abandoned car e fitafo aba ho a ye de ki esi ani a engine na hyasi se ehiti se engine ni hyasi se ehiti a se e ho na kure bi betena mu so wo ne magu a heat na eba no no obi na be ka tente wo nwane ono na be pack ne bag no obi pie because what na wo che obi nti obi a obeji Yesu Kristo dia no wote boni mu no mo na woti nyame asem oti teachings no eho na enye preko pe na wo mu niema nyina be yi o debi nti ade we wo ukaya e bonu pe na efiri mu ko nti mo na otie ojai we no one day na fe wa be complete. So what you say nti se engine hitia tafresi wo betima tenemu a onkam yentie ekura sei wo betima tenemu wo de ma onkam yentie wo wose wo betima kobobo ne ho gu ho awo ne ma woro ne ho gu ho a onkam yentie nti wo se ki no
na sempaka for di basic engine nim car nim no mo cha no left and right nti mo na hit ni nyina no na wo de wo ho but when you ba mu so a e wo see you start the engine no they don't want you to start the engine no so anye hia e mo na wo mu gum no they won't come out nti ni obeda be nyame ba so what you say nti so what the second show on some se kwa na wo go cha no kira o se do free ha e ko kan ha you don't compromise wo cha the left and right so wo ma me de gina ho a wo be twa so wo kunu gina ho a wo be twa so wo ba ne gina ho a wo be twa so wo boss ne gina ho a wo be twa me se di o be pe no ho se ba ko wo se kan ne kan ti se kan ne se e ko yi mu a o e ma ne bremmo e ma na dwuma doso afi o do kokodu no he na chi a e ti se di onye hwe ti said the onye hwe nti so obi ba Kristo mu a di nti wo si ye mbaka kenkan enkyerechire ko si se wo beba no eno because you're full of baggages so what you say ahoya ni etimu pese menkuminya atro konkonsa kowa awareseye adwaman krono o tuche nipa nantini all these things bitterness wo mu kukuboni kukufi nkofo ho nsam keka ahoya eniema bebre we nyina wo mu nti one day na obeba me suban dada me ayi mabrabo dada nye sade ne na nyina be kukuru akokututu kukupubu no no e wo se akyerechire ye be start ye kyerechire wo ye bosupe no you ho afrim ye bosupe na hit na kan na di wo mbia no no hyase tutu so what you say but ne be ya wa bayi wo so wo ba be pa woje ne sem ye nkata ne bone so na nye bia obatam papa bay en wodi nsunyunu mia ne bekuru mo dia batan for mon kan kire me obatam papa bay na hu se kuretu ne ba wan hwe ni bi twane nan no wie ya no di nsunyunu no dia fefa ho kama no di nkutu afa ho o se kokoda ontumi na ejisi ye no nsuo ni di mie kuru no mani mu ye ko ye wie ye tutu pa ye red and yellow gum eye ne ya eda no nko ni se di ubisi obeda base ye krokro no kwaku die da bi me mani nsu kese me mie be ye ne ya no wodi ade afefa ho ontumi na na jo wani be ba ho so na oba no ye twa ne nan nti oba tam papa bia on fansi yinu mie ne bakro obe mie ma wosu ebe ye wo ya na jo ati yampenesa ti yamaso fofo bebre omudi nsiunu na emia nkofo kru nti nkuda na wo ho they were in pains ofri kwa so nyene nso that person is still in pain e kire say kru no ye miai ema ne nkoi nti you were in pain boni de so bitterness wo mu you were living in pain niema how niema show so niema nkoye basiki ye mia ya na wutie mu boy kenu nkuni se di ubisia obeda ntina Jeremiah kan o se cemetery nsuo ena meniye nsuo ebura anka misu me man baba so what you say nti sempaka ni papa bia sofu papa bia a wonyame a kire no de obeyi nipa wasasi so e ko de adeboyefo be fa so no so wotena sese wo preach a wode ayem hyehye wode abadaye wode wodo ene preach nye kan so wo ka uboni enimu a eye wodo ene ayem hyehye ene de wonyame yi a kire no ene de wa kire ne se wo ba baye ene nti na ma wo yesa nti ubega so be so that you know the second coming of Christ. Nipa no be trans no kan ya no wosere. Ususa because you order na ni ehunu no.
ontimi fa asere meka. So what you say? E was so beka eni breso ema wo di firi chiri ba. Bible so ni tifo hu bone e beba na ode ne ho ayinta. Atete kwa obefa manya so twen because wo mpe ne kore. Nti sometimes ya no wonyame mfa wona wo mpe ne kore. Wode eya aboso wode bow mu. Eye belt. No kora aboso wode bow mu. Emfetewa obepia wasi nchen. So we will be a compromise here. Obe pawens in chain. Ena what is bet no cropet no boss in gumwa. And she should sika any a chadian free nipa because young man. Why? Nipa na ukuta bibi and go bet to my boy. Ube can bonny in him into the bube fool. So what you say? Why? Because one penny correct. O pesa wo defe no. Wo so wo say jebi frechini ba. Ebe sei nipa, ebe shi nipa, jerebe forever and ever. Nti so wo sadie no, wo dia yam hihie ne akokoduro ni wodo. Ene boguro wuni ani fie, boguro wuni ana komam. Ka che ne sa die we wanya ya, e de wo be kosa yim. Eno so ene yinu anam se wo mpe. Nti ne so fo be preach anu usuru. Because wo ko preach yi, e be kase. Obi be kase woni no. Nti ubera so for mami bi opet namfo bebrebe no onye powerful on to be preaching power that because what tell some ni bebre sansem na bi so no nyame pese wo de kwa abonten nti wo check say ni nia we na danfo we e the same issue beto na nimu a okoka obenya asem nti no hye na no pop so what you say no wa hye wonka because nadam for no ebetwa no ti sofu bia nso ontumi nka no kore no me sesafo no kra de onyame no mu case omu ye bone omu ye mim because wo se die be bo die ni ye be chew ni ye tujam woni chia se bone di ne ko se yim ni ya defe no ye wi ani asa gini sika atena so ye nka no kore nkyere no woni chia se nipa ne ya warese yefo woni chia se nipa ne ya kromfo woni chia se nipa ne ya wudini woni chia se nipa no ya dadafo ka kire no no wonfirim osie ti se dia no me pa kosie wa ka kire lady eye no krenso se be ma no wo ho a enya de obedo papa kosie wa da cause how dare you no ma ware wo ba na wo ka kire ne se wo ya warese yefo nti wonyai. So what you say? I just do kutenya medwene. Do onyame hu ne mobo. Do onyame ma na koma obetimi di age nasem. Nti ne. Wo preach aware na wo koka bibi ne fa obi hu ankoyi a. O se ayi wone me. Obeji asem na de nyame asese awurade. Mate wasem meda wase. Minim se wa bebobo me kokko awurade. Mami akokodura. You did be jai sa boni asemesinu no. No afa nipa no menasepo. Enne bebre kwa asore, omudo omosofo ho abufuo ne bai. Last me tena hwehwe bibi. Da sofo be preach pa. Wo pompe unhu no. Na se ne officer no akowura. Se ne kema hwi ono wokro. Ti mi dwene ho anu se. Ade. Sofo yi ye pon so bia ogina no bia chia no etesei ayo etesei but that message be ba hihye pa no ye pon pe unhu no adentia afi na mate ase se wo preach no kresa nipa ne be bria obon person be ji nyame asem ne bufu they get angry into wonyina hokra. I'm so okay. You saw for Bruni Baptist or yes, apa. Then the preacher no be no. Most of the time, you pumpia, obejina quina no church obia. But that preaching no be no. You pump who no quina no. Or question the office. Yes. No, sir. Nature said, ni pump inti, ubi nyamiasimu, can jam no, ne who he papa. It takes
or Joe Monko. Because we are white or pretty a bit shuffle. Oh, too big cheap. How many people want that? A lot of people don't want to hear that kind of preaching. And also never say a nyarewa. And also never ye free or say him. And also na ebe masa tutuben to the bomwa. Ye to me a kobi. And also ye say mpe. Nti se say rade wanya day. Nti me kai tete. A diff one ba no ni a burubi ni ye bi ne se wo mo no krentia. Because asembi ho kra bi o hene di asembi nye. O hene kwa bi o nam so nye. Ye se kokko ka kire no. O hene yiso kuta power. Wan hwe ye. Won free ahemfi ho ma. Uti be kokko dim nso ye se ko. Nti se mpaka ni papa bi life e da danger. Da ko obetumi akọ o ma ibe kunu. Because of honam ne moje ntimi nyi asem no agye won na nyame aye wo madom na woje wo mo nkwa wo mu ni kuta koma wo mutumi gi nyame asem do putum so wo bu ho asem ni kye ne sa na wo wipu osu egu awrade so to nyame hu sa koma na wa bam na wa dom aboa obi so ho pe obi timi ti asem ba ko no dum ni TV hey no dum no obi ti asem ne pe no ho yira na hey I don't want to hear it no dum no. Say you radio, ndam osi dum no. Yin na say, oni akoma obetumi edi age asem no. Ya na some of them so eye wo mo say, nipa na ote won na e kana onimu ba bia. Oni nyo no na tifie. Nti ye de na wono de wo koka wasem. E kire say, ahene mo hine ni ewura no mo wurade a, ohun nipa bia kokoa mu no. Eye wono and the new fee ho, or not truly light to do fee ho, and the one of Sandy Panama Cassatra. So what you say? But we don't want it. You per se, Yamaji, at the same time, you per se a sign, a cat your bonny name. Yamin so your person or G, or no so chill bonny, tie bonny. By your per se, what G. At the same time, so yet na your bonny in. So what do you say? Ubi be call sorry no kodiga. I sorry so ye niga ho. Mami ya wa paki lazy gune kem odi be diga no. Se so fu gina popete ni no ka kire ye say ye niga wa sorry ha. Enu nte na Yesu Kristo ko chia ba no. Mami ne nya de obepe so for na sam jise nyame ka ne. So what you say? Obeka no na dream. Na say nyama ya na yeto na betua tight. Na so me enton de na tight ni entua. No woni se wono anso no woyɛ ma ne ho. So what you say? Sa, obi ko timi ka so for na cassette ya menti. A wo pay money. Ye bo for de am mo bi. Ye ye we am nya bi. Ba office se oye ama so for no. Onim se oye ama wono ane ho. Oye ama awurade onim. So what you say? Hey, nipa bebre ko school a. Teacher timi bo unya school. Meboa. Utimi ko school no aye bibi. Utumu sa wo kra no, wa wo fu sika kra teacher ni no. Ono wo ba the bicycle na eba. Wo so wo ba ye the Benz na besi wo. So what you say? Nso utimi ya de na teacher ni na bo. You will never quit the school. But we be tia sorry them. Wa ya de bi enye. So fu ko kan wo se sorry them die. So what you say? But school na woko e de abeboa no ho honam fam no. E ho de ye tia no no wanyai. Me kind me go school JSS. Me teacher na me ye SSP. O se man hwe me yampra compound ho yi. O de me se o so o de me be set example. SSP ye de na gina parade. O bo me mako 14 me ye wisha ahyegu. Na ya so SSP mu gina soro. Ye yi no so ISS soro say wo gina soro na amanfo classes no be asan light no wo form to gina soro say na omo wo form and now you tally and they say pillar and ye do set example me nyai school no me ko so koye
But I saw them, and I'm here, baby. Now, so for come anymore. Me say, I quit the church. I didn't know what come about you. I didn't know me chemempana. Not so for being on walk on once. Nti, ogum anymore say, Nti, I will stop coming to the church. When them say, when you're men of soldier won't go. You don't know? You don't know? So for women penasam kra. Adaya. O kasa rough. Onim nim dia. O preachia. On fanyan santo. Oh, sir. O see, because of that, me die. Because of that, me TV no basu pe no. Because of that, say a radio so or don't make us say no. I don't want to hear. So what you say? Bebre, I say echo say him, and no be you. Or tin any no dress samando. When none who say, and some what no one fine yajuma. Kiamani chance, no one some rebium. You see you too late. Tiko pequim pose. O me can't tell for now when your mind say, O munche ye, and so on to me mabium. He said, was son the chin it's too late. Or to me come back and me correcting the mistakes to be. It's over. So what you say? You were going to be who be too. You won't sign ma. Nti si a true say, O pesa wunya sumdua. Sa country, na ukona wunya sumdua. Emrasi na wo ho. Diso. Wunya home ya makra. Nyesa wo be pesa wo be samba biem. But now it's too late. When you made your quenya mobia, or boo winning conquer, bonkum in the fa, the open faso, Ufa the fa will be yanqua, Ufa bonkum about say you. It is a 3 year, no, we may catch us a quail sooner. Okay, kako bonkum, it is cyber the fa. Don't shoot the sheriff. And young man support, and yes, a sunny pan. So what you say? Obi kwa sorry ne. Wodi abufuo na ba fie. Obi kwa sorry ne o. Anopa we dare ato na tade. Akwa sorry. Ofira sorry ba na ne buofu. Ni nyina ne se boni bia no wotimu no. Sofo akoka. So what you say? Obi aware na wo sai no no. Sofo aboso. So what you say? O say will be our dear, no coin up. So for na be preachy. If I was saying, said you young coupon cambomuno, a movie entity. So for be preachy, said ye John Mamonti no better mediana here. No muddy or bewer and I say our here. No, so. Obisi were giant here. No one any chimping more dear or peso or or quite so for this happy preaching not from an assistant e. Some of you can't eat. Me shana me who. Because of that, brother the wolf. Into a dear before. Any fear sorry them ho a beefy. When you want to say, when you mean done in day, on person to start dropping him, and what fun good as of whom say, Cassassim way, Nipa way, one fan asonte, no one found quadrin dream now, and a more bit to no one yai. So what you say? What go sorry no, and a software preacher said Bible say, you fool will be here no, unity. Umunaya odikum. So for Baba semi. So what you say? Or share no, and then the end of fact. Until the wolf. A Baba will be in Jadia qua sorry. Ubi kunu, Bemanesu were giant here. So what you say? We're giant here in Yajamamontio. Bible is what can say Yajamamonti and no better be giant here. And Yajamamontio was so bad in Muadi, or Modian and Chinim, said the Pharisee for no coin, or say assembly anti. Assembly anti, or Berma or home council giant here. Or some monkey can say 350 asiano. Or do you coupon carbon in Nikon say, or say a 350 asiano, or Berman or Ba, and or your own. So what you say? Assembly anti will be to me down here, no. Or to say Yajamamonti, no Berman, and so ne assembly anti, or Mume Busia, or Shami, or Mammy Sika, or Nemenda, or Nodian yet, or Mume Namfor, or Mume,
onye mi say enti megyan asem bia enti nti wo ba akro na asem bia enti be ma megyan ne yire no ukoko ware be ma na wo ya ware sayefo nti so baby ti asori dem ho na wo preach we say wom when no wanya case wonim se ushim ne kra fi gem so ati ase obenya wo menasepo necessary pa no unya no ho menasepo e ye woni awurade na enya wo pesa wo kire ne sai asema onyame aka na wono no ba beka no eni kwa so woka na onyame nim de wo keka onyame ye torofo nti wo bufu sa nipa na enye sa nipa na wo bufu no e ye awurade e wo kye sa asem no wono na woni na nya asem so ati ase onyame na wo ka sa asem no wono na woni na nya case nti enye wadwe se woni nipa na achi wo woni awurade na sese monye grudge na wiase wan na woni onyame nya grudge a wadi bemda nibusa wan na wonya ono onyame bom kuro wose medi mi dibem onyame difo why because onyame woye no kure nya nkopon and then nipa ne be pray eya wore sayefo wo boso say wom na ne boafu na wode watotankruo. And when you do that, your days are numbered. Because you are fighting with ahinu hinani ran mo rade. Wo pese wo tu onyame asem gu. Wo pese wo butu onyame asem. Because of that ene obi ko asore no wode abufuo na ba fie. What you say? Because of that ene obi ko asore a wo ko nyina no woto ayeyi ashema ku mama na midi mi monyami ni ewaye eye me nwanwa dodo eburu madwini ni nti aseso misi ayeyi ashema ku mama na midi mi monyami okuduru ye boni so no wode abufuo obi o se wode ayeyi ahye na koma mu ma wode monyami no afedi wode abufuo ene ba fie nti tell me so onyame no ubo nkura wudi bem. Tell me. So sadi ninti so onyame no ubo nkura wudi bem. Why? O person asem ya toro. O person onyame asem ono so wo so onye nipa no wadi atoro. Nti se nasem wo ho ne ye kan. O person wo kira se onyame ye torofo. Odi toro. Onim di o kan. So what you say? Indeed, I pray. Say nyame mfisuru and favor sango onhu. It's dangerous. And you're very dangerous. Yes. Yes. Inti me say obi baso be warewa. Wa ware jaya busane di intia. Do your own investigation. Edienti no wa ware eso obi ntisika ware ne tamfo no wa ware wo yire o se mejado Bible Jesus ukoto se be ma bi dan so ne bo adwaman da bi edienti na ne ja omu ade edienti na wo ne ja omu mabusua edienti na ne ja wonu aduane mame edienti na ne ja one me na edienti na wo ne ja wonu aduane a enchine wom enchine nim masa ax this the one who said na ukotom na wo ba na ye preachia of course you get bitterness dear wo pese utu unti yes so ibutu onyame asem sempaka ni papa bia ni wa obebutu onyame asem da eni obeka mo twani tikura obeka enna sa wo fight no honam fam ana honhom fam a obedibem amodi fo because onyame de betoto edi enti na nipa somesi ta nipa somesi na smo kan enti na asem no na chiro ye da bi eye me awurade na me chiro ye na me ko kan ye me de me ye messenger because of say awurade asem a waka me repeat ya tiri nipa enti ye de matoto nkru wom enti awurade sani firi soro mu soro ne be di me ni nipa sa nipa ne ntam asem a hey you will be in trouble. A lot of people they don't know. I'm telling you. I pray, say, Christos to my yabamuno, yabati niamabiase. If you cannot follow the rules, back off. Yen pekin yamia semnibi, and fan to baby, and
say where do you be to me here? Where do you to me here? There be. We have to obey it. One day and not one day. But at the moment you hear, stay away. Obianso a nyame benam ne mu e de sa message na ma no ne nyame do ntia. As utepe broke down to tears. Erade na me nim. Give me courage and strength. Ne metumi agya isade yi mu. E ho na wokobusa ahode efre erade wo. No wobusa ni nimdie ni nyanse erade kwan be so na me mfa so nya sade we because me kotomu abra na me nim erade si mo me ba na yade. When Tia Massamano, or Timidia who did for free, so be good so, what to me taking decision, no put me pagin and tiasso. But where did there be? Open brew near one that breachy. A cobas answer to say, what to a boabo war. I want dear on it and it's a born ball. I want day speed, I would have two born about one. The same speed in the bow. Yes. Why one side Gina wo so we bet to ball with the speed when you break a form. So what you say? The speed that would bet to ball number one, the same speed na ball na the baba so back. Sanity. So what you say? I pray say nyame moye. Yes, you be din achidia. Wo bo asem so o ma yakoma, you betumi dia gina asem. Yes, and yes, sir, we will think say yet in Safum. We will make a lot of mistake. When you mean in Sinachio, no way. We don't play games. You see a radio church. Who banning mu or my Christianity when you're bamwa. Yes, it's saying, yeah, yes, I know. So what you say? Sa pepepe. But the yana ya ya kosuma sum fofra. Ye disasum ne mraso. So obi som bosoma. The bosom ne be catch so one pen ampa. Pepe sebo obi kom bosom. No catch and so fo obi da obi fo obi ni meku a. On fo obi ni da. What you say? Yes. But the radi die kase and say our dear. Yes, yeah. I was some message in much engine. Opinion, go back for Bible, not a pack upon a few. So what I say, but you cannot do it. Into all reckless to someone be a letter say, Bonnie Beer with him said in a city beer. When you mean Boston pet, I was so Johnny, if you. So what I say, but so want to mean yes, idea. Not just a whoop person who we are rebellious. What do you say? Oh, but what can I wouldn't ye? Or say a Janamia, many dear way. Muslim is some you young couple, many dear way. Say Janamia. Say the Muslim just say a Janamian pa. I then I did be Mr. Mimpe. No more see no one of ye. Never to me summa defo. Me to be suma some pacafo. Na mubi a mukuta to me. Mutimi kumbi. Chibi go fiase. Because of me no cram see am famrenti. Nti say Janamia, me need you. Mo frɛ me sɛ wonyankopɔn a me ni dia mo de ma me sɛ gya no e wai. What you say? Ye penne perfume wonyame ho, but ye see ni nasem so. Me busa wofo am wa. Hwan no ne mate. No hye mrama wo mo so munni so no mo so munni so. Nanso still a wo so ya no what iska no akotoka. Wa pefie, wo de ni ko school papa, di ohia bia wo de ma no. Wo ba wontie wasem no. Wo be hye mra ontumi ni so a, wan hwe fie wo betu. So what you say? But when you shamra see ni so, you see him to me so at the same time, we want him to bless us. You pursue my own content, you pursue share your near sifo. Enko yesa, onye na dwuma sawo. Oye nyame, wakasa fanas. But it's ya boss menu masem, you obey. Nti na wonu obi kasa.
no was why no bone obebo dua pe ne di mirike kodwa to onko abosom fie da onko antoa hoda but at the moment you isu ne boni dua pe baby o hye bia wote abruchi ko bitwa plenty kita kwanto ni nyina ne se ampa odi agro so a ebeto no because of the why but when you make us say ade we ya mechi watu djemu we are not scared of it nyame a wama yem frama wotimi stop o frama any minute any moment any hour yensuo no so what you say yensuo ne numa asem yem fa ne numa asem nyahwe we don't fear him nti say nyame we wanya yede yekuru ya yepeso osan enyarewa yepeso free suru musuru behu yemobo yepeso protect ye free yarewa nam mframam o protect ye free eframa bosomi abaidom what you say ahumfi but what kasa you see in so but at the same time we want his protection. How can this be? A Christopher Ayabai. See, be the Christo Chidi, and then ya no kwa. Dear, and we should be alert to say, a same beer or Bebo society women, we have to stay away from it. Bible nekai was say, Aduminti, Uncle Sonia Boniana. Aduminti. Adiana me by Christo, quickly, I have to stay away from it. But me buy my better said, me this will be a kind of wolf for any pound. And you wouldn't ready now. Will be a candle. And you wouldn't ready now. You are fighting with the truth. So what you say? When you're missing, you say you go in. Na so be yin say go yin say go na oba Kristo en wonya meka se no me nka de osanka na fana firi mogya ukoye na so foko preach ya so atwiw wonya me nhira na at the same time no wonko so oma okwan ne sanka na fana firi mogya ono so se ebabani ye na japade e mama ye ne mfaso wo so wo de wo japade wo si wo dan kama e de si Ghana ukwa no obi atwa ayi petrol ene Manchester to machine ka ne be court oti ase ukodi dwa wodwom na wo ba na kromfo je wo mfa so kakra wunya ye no akromfo je wo ne ye awiu ye kye no a ka obe ha me abu na kuru nso so wonya me ma wo kwan na ne mfa so sei na japade twajatum sanka fa koguti afi my secondary school at the same time we are wonshira ukoso na sofu boso pa o se sofu no nimprichi odim nimde odim se di sikasa okasa bumbum ni nyina nse wa nko school di okasa wo mfa adwene nto ho. So who are you fighting with? Your radio obi an kanchero and your radio na no ne kosa no nti get ready when ni nyame akon na wanya hotoda osofu ili kan se bi kire ne ba sem unkola ne bo dwamai ni e be ka kire no se ne ma mete no mo ho enye na so obi ne obi nya asem onipa na onipa nya asem ye ni obi ma ne betena mu ka na so obi ne onyankopon nya asem hwan ene be ba begim. So what you say? Why ne be ba begim? Me papa kan asem o so wadi mfimfim ma de sunsun ye kokun usimunya me na me na tie si kire so why you bone a ka wose wuo. So what you say? No adwane ato awurade no pega wonsa usuban dada wabra bodada no nyame se de why no onkai biem obegire mu a na sa de bone kro no a nti wanya dai na sa wo beso oye trofo meboa. So what you say? Sanity misre rade so mind ase misre rade Yesu Kristo so wo hu na mai mo bo. Yes misre Jesus say enamai omie ya dwene mo na sem because see it na sem na se
ene ye hu se ni huhu nsi tia nka ye be suro bone ni ya ta bone ti de bia wo koto so obi preachia before we be waso tie bi no di kan bom pa ese Awurade Jesus Christ mami akoma metimi di age wasem tie no san asem ne ba eboa eya hunu pe na wo benya but unya menasepo entie nipa no so what I say unya menasepo entie nipa no da so what I say so wo pem ko ewiye bremu na wonim se nyame na ekum ono so ne man kwa suro sa nyame na wo bie na no kasa don't fight with him wo tumi se wo koda o se ne me mani pass machine sorry o sa tumi no nti nipa wo sa tumi na wo se wo nkwan ye mframa amframa wo hu mikuta no no moje di mo fu sane woni mo hu bi no be wise ni suro no yensuro radio yensuro radio ye penny na efre radio yensuro due wo a wonti sofo ntimi nka no kore due wo a wo hu nti sofo ejina popetia wo hu nti wontimi nka no kore due wo wunti sofo mami jina popeta wo nti ontimi nka no kore ema wo bi nyankwa ema ne kra due so what is your life for the line because you tiase ya yeteme urade iwuso a iwuma urade and we will never compromise what the assembly enya ba we will say it as it is nti yese ye adafo no so age wona wo pem kwanje ya adafo no so misre obi bia no so a ewiye brem ebia no nyame afro sakanasem ya damfo ifri wakwan yiminimu no oh frɛ no yisade no if you want to keep going na wo sekana no aye namwa ya damfo fri wakwan susuni nipa susuwewe nipa na nipa ye nipa se nyamenya frawa ene honam ni moja nto agina because the be free wo aba no they don't understand they see it as you don't like them so what you say misre wrade se wo hu mobo ama me no to metie minta obi a I love everybody mintimi mfa obi ho asem nkoda mintimi because me pasum dia ma micro me pefa hundia ma micro me pasum dia ma micro me pejina bia pebio mi breye chi me pasum dia ma micra so what I say nti at the moment I me who say nipa we me de no ho asem hye me mu a onyame be ko hye me no me jem me come chira aboa mi o aboa mi me dame papa ko se wu aso ase wa kire me tactics a ewa game nim so what you say nti me hie bibi so and I'm still learning I'm not done so what you say because adwuma ne ye dangerous obi a wakokọ wo ne boni aye ne de no nyame nam so se jai so wonti nyame asemase a obeye ne big target di nyame be hu ne mobo no so wo wipu ebu nkotodu wo awrade mse awrade hu me mobo ne fa me boni che sa fon ahobrase fon ujami free suru muso no hu ne mobo so wo hwe wo ba bia oje wo de na sem timi bu obi amu nso na wusu awrade asem
It me show. Obia mo nso na utinisio. Me bia me. To be a papa kosi what to be preaches and masam me nine go from. Me to me so. So what I say? Sanity. To me. Obeka me ho asama me nsu abomu a. Me sire rade so mount ase. Me sire rade so wo hu mobo. Me sire rade so wo mie wani. Me sire rade so wo nyew because once I was a sinner too. Ebire bi atwam na me so mentumi me bi ase na mte sa wa. Onyame nkume o ma me second chance. Me sire rade say onyame onhu mobo. Se bibi kura na waye tia se mpaka ni bi ana asofo bi a awonyame akuta asotwe opeso de gu so a onhu mobo no mfa nchaw no woncho mata no because ono an sa ka se wo mpese oba bia ba ya opese nyina ba adwen sakra eyinim na wonim ntia onyame mfa obo ne nchaw isre urade se mimi wajimia who am I to say onyame nkokum onyame mfa obo ne nchaw onyame hu mobo se de hu me mobo no onhu nso mobo onkaio mo mfa boni bia waye entua wosoka enye won confuse me sere rade se so a prepare so twi bi de brewa onhu mobo no fanche because me nka wo se rade kume then wo de me boni a chebe ti so de me boni a chebe a me sere ma won so nim na wonim ntia ebi akokwa ebi so da so ye motofo ti we have to sympathize for them. I say who nipa ni bi so bobo ti sa wo ha ne bia waka ya me anywhere ene Sunday isre rade so fa body ncha se bia waka ya sofo bi waka ya sempaka ni bia ene me no me ni nyina nginem se rade hu mobo is because you don't know on fa body ncha mo fa so akatua Emma wo ma won hwere wonko on fan chaw sense wo dia sotwe bia ba wo so wo go through a ene me sere rade Yesu Kristo Nazareth ni no say wonyi firi wo so ni nya wo fa ho die me sere rade so sese me de yawo akokoko ma bompai bi atia wo bia onhu sani pa mo now, Onje, I forgive and I forget. Because Sementima for the chowa in Nikos I pray, say, a radical in Mobo. And you say that they pay ye. When your boy said the Subaran son and the Sasso. And you say time and then pay ye. Nti odem totoye pese ye hu bon erade pese nya me puye erade so hu bobo ne mu nko ye boni bi erade so erade sebra me kase so bi yare obi da yare mpaso obu faso yare bi ayere no Jesus Christ Nazareth ni dini onya yarsa onya memfa nensa ento sa Jesus ne maniso osi ayarsa no meduan oba bi hia Yesu osi enyefe si ede meduan e man kraman osi ewo nenso se mani didi wi a nkraman no so wo kwan se mpropro wa ne gu fom no so se bidi Mr. Radisse. Mpropro and the median and mpropro and a good from no. O man and maybe me.
Israel de sa wo hu ne mamobo yare ko di wo na mo mfam mu Jesus Christ enso yemu si yemu bia ye boni bi no nyame de sa yare no ho so twe ba Jesus Christ ene onwu ye mobo no nyi free so na Daniel bring na wo ma yakoma ebetimi di agyemus. Thank you, Jesus.